Dan tanyong buklan di Masjid Raya ureuëng Aceh nyoe na 5 juta ribée. Nyang seumayang na padum juta? 600 juta, Bu. 4 juta nyang hana seumayang. 1 juta nyang seumayang. 4 juta nyang rhuloh agama. 1 juta nyang peudong agama. Peue bisa umpama jih nyoe Aceh nyoe, cara di Makkah nyoe, peue jeuet bisa nyoe nanggroe Aceh nyoe sebagai sumber agama, contoh suri teladan oleh bangsa-bangsa laén. Nah, ini nyang ke. Jadi tanyoe Aceh minta nama, minta na, buet hana, buet hana. Sehingga perjuangan Aceh lagée nyoe terupa. Dalam DI tanyoe habéh, maté, dipoh, dalam GAM, tanyoe nyang punah, tanyoe nyang punah. Nyoe KPA, nyoe taubah cara lam berjuang. Taubah cara taberjuang, taperjuangkan diri tanyoe ilée supaya baik, akhlak tanyoe supaya baik, ibadat tanyoe supaya baik, keimanan makrifat tanyoe supaya baik. Meunyoe nyan baik, insya Allah, tanyoe dibantu.